Halleluiah. Halleluiah. Pai lo ia. Tuni lungdam mahmah ing ei, ei teng hun hoih hun nuam hong ngahsak i biak Pasian min phat masa hang. Leitungah thusia lasia tampi tak om in ah, mite kah le mauna tampi tak online khawngah i zaknate om mah taleh Pasian in eite a dingin ama min phat thei dinga hun kilawm hun nuam hong ngahsak i biak Pasian tungah i vek aitangin a lungdam thu hong ko ing. Ina i tuni pen hun hong pia makaite tungah zong ka lungdam mahmah in ah, kei a cinna khat zong a nei lo hi mah taleng amaute in hong pattah nuam maw? Hong pattah nuam in ah, kei sanga a zang ding a kilawm zaw zong tampi tak om mah taleh, i siate ahi zongin ah nupi laksong pan hi leh zong tampi tak a om hi mah taleh note in nong deihsakna thute uh ka ngaihsut ciangin ah ka lungdam mahmah in ah, ahi hangin ah a cing lo pen ka hi hangin ah Pasian thu a gen ding cih ciangin ah, launa om lo in ah ka lungsim ah, Pasian thu pen ka gen siam lohna zah in ah ka lungsim ah ka puakna zah in ka gen, ka pulak kheh ziahziah theih loh hangin ah Pasian thu gen pen nuamsa in ah a gen taktak sang zong hi cin Pasian thu banga hi cia ka lungsim ah hong suak bangin hi cin lai khawng at leng sau khawng a sau lam ding khawng, ka gen ciang a tom ding ahi zawk hanga at dih leng a sau lua ta maw, min a sim peih kei ta maw cih khawng i ka lungsim ah om zaw in hong suaksuak cin hi maw? Ina kei zong thugen siam lua hi lo in ah ahi zongin ah Pasian a ding ahi nak leh cin ah, Joshua bangin mate, Joshua bangin ah, Pasian a ding ahi nak leh cin ah lawp mahmah in ah, zingsang khawng khat veivei ciangin ah, mite in hong ning ta maw cih khawng ngaihsun in ahi zongin ah Pasian thu pen i sim kammalte pen en en leng tuate pen i lungsim ah i a gen siam om ding, a sa siam om ding, a vaihawm siam om ding, i pan theihna a tuamtuamte tek pen hong pia Kha Siangtho khat bek hi in ah ahi zongin ah talent i neih luat khol loh hangin ah Pasian in ah hihte pen gengen pulaklak in hi leng pen Pasian in i sungah theihna mate, mi khat in sermon a gen ciangin ah aw tua sung hi, tua sung hi cia i gen khak loh hang pen a mun a mual khawng kithei in ah tua pen zong nawn kei leng kithei lo ding ahih cianga Mizote pau leh a kicapona hi lo in maw? Bangcia kiphatsakna hi lo in ah mite in Lai Siangtho khawng a sim ciangin ah ka lungsim ah, aw hih thute zom kei leng pen mangngilh duaiduai Pasian thu pen a siam pen khat mate a kiva pen khat in zong pen a zop kei a, ama sungah nelhna om kei leh a lulu a beibei hi ziau. Tua ahih cianga Pasian in ah, tuate zop zel ding kha thu mite in tha a ngah a ngah kei zongin ah kei sung panin ah nunna pen kitatsat lo a om nading cin ah, ka hanciampi pen le Joshua bangin ah maw, ka ma ka tut ding, i ma i tut ding pen i ut penpen le i lunggulh penpen hi cih note kiangah hong gen masa nuam ing. Tuni pen kong kigin pen Lai Siangtho, Joshua tangthu hi in ah, zong gen siam lo ta kei leng note in na na khui tuahtuah un la, i dinmun tawh kituak mahmah in ah tuni in ah, Pu Piang No i a gente zong mate in, hiah Nu Niang Nute a gente zong i vek a i gente ci ni ei, a vek a a kizawi tawn vive danin mu ing maw? Ina Lai Siangtho i mun khat hong, Lai Siangtho hong sim phot ning. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan 9. Israelte aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na tut uh ciang, lam na pai uh ciang, na lup uh ciang le na thawh uh ciang tua thute na gengen ding uh hi. Na khut sung uhah lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khuam tung uh le na kongpi uh tungah tuate na gelh ding uh hi. Tua khit ciangin ah Joshua a lian 1 a neu 7 pan 9 hong sim leuleu ning. Thahat inla hang in, ka nasem Mosi in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuhah hoihtakin na lamzan theihna dingin tuate khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theihna dingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang dinga na nasep tangtung ding hi. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in, bang hang hiam cihleh na paina peuhah Topa na Pasian nang tawh hong om hi, a ci hi. Khat mun khat hong sim lai ni. Thukhente a lian 2, a neu 7 pan. Mite in Joshua nuntak sung le Israelte adingin Topa sepsa na lian khempeuh a mu Joshua sang a sau a nungta zawte khempeuh nuntak sungin Topa na sem uh hi. Tua ciangin Topa nasem ahi Nun tapa Joshua a khan kum 110 a phak laitakin a si hi. Sawmna. Tua ciangin tua khang mite khempeuh zong si khin uh a, amaute khit ciangin Topa hitaleh Israelte adingin a septe hitaleh a thei lo khangthak hong piang uh hi. I Lai Siangtho simnate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Joshua pen a nuntakna i theihsa hi maw? Joshua pen Mosi i zalaihpa ahih mah bangin ah, amah in ah Pasian in ah a khapsa, Egypt gam panin ah Canaan gam ciang dong Israel mite a makaihpa pen Joshua hi in ah, haksatna tampi tak om mah taleh Pasian in pen, Joshua ka ompih bang, Mosi ka ompih bangin nang kong ompih ding hi, lau ken la, lungkia kei in, thahat in la, hang in ci-in ah, amah in zong pen, Joshua in zong pen thu mang mahmah in ah, hih Joshua nuntakna ka et ciangin ah, i Khristian nuntakna sung limlim ah pen biakpiakna sangin thumanna manzaw a cih pen nam, i Khristian nuntakna maw, nungzui i hihna dinmun ah thupi mahmah ka sak mahmah leh ka nung teltel maw, ka nung teltel. Kha baptaina ka ngah mah in ken pen tel lo e. Ahi zongin ah kha baptaina ka ngah a, sun tawh zan tawh Pasian hoihnate ka muh ciangin ah, i pianthak hangin ah na khempeuh kimu gai pah cih hi lo in ah, ahi zongin ah Pasian in ah damdam in hong teltelsak in ah, hih biakpiakna sangin ah thumanna hoihzaw hi a cih ngeungau pen, a deihna pen ka ngaihsutsut ciangin ah, hih Khristian i ngaihsutsut ciangin ah maw, hih Khristian nuntakna pen thumanna thupi, cihtaka thupi, Pasian in hong koihna mun tel lehang maw, i lungnop cihtaka nuamin, mi gamtatna peuhpeuh i lunghihmawh sawm a le pen i Khristian nuntakna kibuai den e. Kibuai den in, ahi zongin ah Pasian hong koihna telin ah thu man sawmin hi leng, hoih i sa, hoih i sa kei zongin ah makaite cihna khat ahih nak leh Pasian in pawlpi sungah talent a tuamtuam hong pia in ah, a gen siam, a sa siam, a vaihawm siam, a thugen siam cih khawng mate, mi a huai siam cih khawng, Pasian in a tuamtuam talent, itna, upna cih a kipatin ah hong pia ngeingai in ah, tuate pen hong pia Kha Siangtho khat bek ahih mah bangin ah, tua in pen thuman ding pen makaite in khatna khat hong cih nak leh, aw, okay, mate, thu mang peuh leng biakinn sung bek hi lo, biakinn sung bek hi lo in ah, i nasepnate ah zong thu mang leng maw, makaite in hong ngai e, hong ngai in, thu, kuakua thu um lo, thu um ahi zongin ah thuman pen kideih ciat mahmah e. Tua ahih manin mah Pasian in zong pen hih thukham 10 mate, Sinai mual tunga thukham 10 lakah zong, mite zahtak theih ding, mite thu, makaite thu man theih ding pen hong gen in ah, hihte khempeuh pen i ngaihsut ciangin ah, i kei bang ngaihsun leng pen, nidanga makaite thu, makaite nasepna khawng bangah hong cih cianga thu mang leng amau, i bang cia, thu mang cih ciang khat hong sawl a leh, i sing ma tenga va semin a cih leh, pai leng pen maitai takin pai leng amau pen a lung uh nop cih taka nuamin amau hong zo thawh hi tuan lo e. Aw, hih in ka sawlna hong mang ei, mate. Heh vatvat sa, khu vatvat sa khawngah a nung khawng a pai khawng om le pen makaite heh mahmah in ken ka lungsim sungah, aw, makaite in zong thumang deih tak ei maw, cin amau pen tua a mang lo khat le ei a mang khat pen hong bawl dan uh kibang vet loin, hong bawl dan uh kibang vet loin, tu laitak bang ngaihsun leng, ka thu masa a sau phial zongin ah, tu laitak bang ngaihsun leng pen, I nasep tawm mahmah e, nasep tawm mahmah in, kal khat a ni li bek ahih zawh pen tun kal 11 bang pha ta. Ahi zonga makaiten pen en i Pasian i zahtakna tawh maw, thukham pen a zui tentan hi loin Pasian hehpihna i lungsimah ngaihsunin tua tawh tungsiahte makaite thu i man pen amau la lungdam, ei la lungdamin kua hampha zaw hiam cih leh Pasian thu i man a le zong eimah met zel e. Eimah met zel in makaite inah ma tengah va pai ung cih ciang, aw, okay. Ai kei leh hua tengah pai o a cih le zong okay. A veka okay ci leng pen amau mi teng 11 khawngah ciahsak hanginah nang na khawl nai nuam lai na ung cin. Aw ci zel. Kiciah pahpah ih ciah maw? Aw ci zel in mi bang, ka naseppih ten zong i za thei maw? Inah i mi bang nai cing vet lo a ka ciah uh pen kal 11 bang a pha tai ve. April kha pek a, kal khat a nai 32 khawng a kingah den pen. Kei bang makaiten ken Pasian ka zahtakna tawh ci ni maw, kei a hong kiphat hi lo, a kicapo hi lo maw. Pasian ka zahtakna le Pasian a dinga tungsiahte thu mang un cihna kammalte ken ka ngaihsutna tawh thu mah tua dana hong cihcihna vua maitai taka ka pai pen makaiten hong itin amau la nuam, ei la nuam e. A tawpna amau nai 40, nai 50 mite, nai 51 dong miten nai 40 zong a ngah dek lo pen ei nai 50 valval hong pia in tua pen mi met lo, eimah kimet inah. Tua mah banga pawlpi sung zong tua bang mah hi. Kei bang dam teltel, dam teltel mete. I makaite vaihawmnate khong pen nial nial loh ding. Min thu a gena le okay ci ziau a i man theih ding mete. Lawp taka manga, i Pasian thu upna, i Khristian nuntakna nungzui dinmun i hihnate pen vantung donga ken ding ahih maninah, thumanna pen hoih mahmah ka sa a, tua ahih maninah hoih mahmah i sa teka Joshua zong pen Mosi in a gen bangbangah amah paito ciatciat e. Mosi in a gen mah banga aman pen Israel mite Egypt gam pana Canaan gam ciang a tunpih. Mosi in pen Canaan gam a tun ciangin zong Mosi in a lai-atna sungah thuhilhkikna sungah a genna sungah, amaute in a sat loh uh leitang hong luah dinga, a suan loh uh lenggah hong ne dinga, a lam loh inn hoihte an dim nonote sungah a om uh ciang kei hong mangngilh khak ding, gen tawntung in cinah i Joshua in pen a mite pen it mahmah inah a makaihna sungah pen a khialh khak ding khong lau mahmah mate. Lau mahmah inah mite in neih le lam, sum le paite, inn lim, i nikten puansilhte a neih loh ding uh pen Joshua lunghimawh vet lo. Mosi thukham teng mah zui toto, zui toto ngiat inah tua teng mah gengen in Israel mite Canaan a tun uh ciang zong note in Pasian thu mang un cinah gen cihtaka gen inah Sekhem khawngah mi kaikhawm inah tua bang inah Pasian hoihnate pen Joshua in gen cihtaka gengen inah, tua ahih maninah aman zong Pasian thu mang ahih ciah Pasian in khat khit khat a galte zawh tohpih, zawh tohpih inah, Jericho khawng a masa penpen ah Jericho lak tohpih mate. Jericho khawng lak tohpih inah Ai khawng, Ai khua khawng sim toto, la toto inah, ahi zong inah tua lakah Pasian thu mang lo khat khawng nih khawng a om kiukiu nak le galte nang zo lo zel, puk zel. Joshua in kua nei vuam, a gamta sim a khial kua nei vuam mate. Akhan te khawng pen khuanawl ah a veka bang cia nang hih banga gamta na hiam? Joshua pen thuman nuam lua ahihnate pen Lai Siangtho i sim cianginah ka gensiam loh hanginah tha ka ngah mahmah a, amah pen Pasian deihdana gamta nuam lua ahih cianga thukham a pial khat, a zuikhial khat om leh pen bang hang nang hih banga gamta mate, bang hang na puanbuk nuai-ah bang hanginah hih van kisutte bang hanginah a vekinah selsim na hiam? Hih teng lakha in hih hanga gal a lel hiang cinah Joshua in pen Akhan tai guap inah a tai bek hi lo inah a innkuan unah khuapu lamah kaikhia inah a neihsa a gan khempeuhte tawh haltum mang hi. Tua ih cianginah i gennopna pen Joshua pen thuman nuam lua mahmah inah gal khat khit khat zo toto, gam khat khit khat zo toto inah, Joshua sungah, Joshua a lian 14na sungah bang ci hiam cih leh, gam 30 le kumpi gam 30 le gam khat bang lai inah tuate pen Joshua inah hihte pen ei hatna hang hi lo hi. Pasian hatna hang hi. Tua vanglian Pasian eite gualzawhna hong pia Pasian pen mangngilh lo ding hi hang cinah hihte i ngaihsut cianginah eite zong pen amau Egypt pana Canaan gam ciang a tunpih Pasian pen mangngilh lo ding hi hang ci ngiat inah eite zong pen mate, I Kawlgam panin ah i kipatkhiat dan pen ngaihsun leng, Malaysia ciang bek i tunna zong mate, Pasian vangliatna mu toto, Pasian vangliatna mu toto in ah, Pasian i ompihna mu toto. Tuate pen hih cia selcip ding Pasian in deih vet lo in ah, dena a gen mah bangin ah, Thuhilhkikna a lian 6na sungah a gen mah bangin ah, i tate tungah Pasian vangliatnate gengen ding. I lup ciang, i thawh ciang, lam i pai ciang, i talte tungah, i kawmbangte tung na tawmah tua Pasian thute gengen ding. Pasian in vangliatna hong piak, vangliatna hong piak hi lo in ah, ama hong tonpihna, a nasepna, na lamdangte, Santuipi a kanpihnate mate, tua khit ciang Jericho a lakpihnate, tua khit ciangin ah, sa a duh ciangin ah huihte nungsak in ah vamimte a posak ziahzuahnate khawng Pasian, Joshua in pen Israel mite kiangah Pasian vangliatna a man kem ahih cianga Pasian i ompihnate pen a man a puatham a a gengen hi lo in ah, a tuah toh thute pen gen ciatciat, gen ciatciat ahih manin ah Israel mite na pen, nina i Lai Siangtho sim mah bangin ah, Joshua in a nuntak lai sung tengin pen Israel mite in le amah sanga themcik a khansau zaw deuhte in zong Joshua nuntak ciangciang pen Pasian hoihtak bia ci ahi ve. A hangin ah a gen ding om nawn lo mate, tun zong eite in i vei thu pen gen ziahziah ding, gen ziahziah ding, i tate tungah gengen ding. I phulkhak lohpi, i mawk gengen hun khawng i bawl cia maw, ahih kei leh teci khawng i pan cia, i zuih lohpi i gen pen i sungin zo vet lo e. I sungin zo vet lo ahih cia, i tate in zong maw, i gamtatna lopi i gen hang um lo. Tua ahih ciangah ei mahmah in Pasian hoihna, Pasian vangliatna i tuah tohtohte, Malaysia maw, ko tua bang vangliatna tuak hi ve ung, Pasian hong ompihnate maw, Pasian ei a nusia thei dingte hi lo. Pasian in ah, na lamdang a sep ei innkuan tungah hi ta leh, no tungah hi ta leh mate, na neu lai vuah na dam loh dan uh Pasian in dam lohna pan sih theihna limguam panin ah eite damna hong piaknate pen ci-in ah, eite in zong Joshua mah bangin ah i tate tungah Pasian hoihna vangliatna hong tonpihnate mate, tuate suangpi panin tui a phulnate, tuate en zong gengen ding, gengen in hi leng pen ei khang ciang beka tangthu a kibawl hi lo in ah, i tate khang ciangah zong pel lo, pel lo in Pasian hoihnate na pulak lak, na pulak lak, na gengen a le pen na tate in pen amau khang ciang dongah tichia pen na tate in Pasian taisan lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i uppa tel taktakin hi leng pen, a tel mah hi ang mate, ahi zongin ah kha sungah kidim leng pen Pasian thu pen bangcia automatic a, automatic a ang suak zel e maw. Mi khat in thu gen leh i lungsim tawh kituak leh ki-ip ding hanga ki-ip thei lo. Gen banga halleluiah, amen khawng ci zel in ah, kei bang tusun Siakam in langsa in ama phuah hi lai maw, aman hong sa in hoih lua e, hoih lua in ama phuah pen siamsa lua ka hih ciangah. I lametna sang ci di maw le. Khat ah amah hong siam lua ciah a aw khawng lah hong kiza lua in, ken a aw a kizak loh dia ka lungsim hong su lua ciah a lamal lah hoihsa, a aw luan dan lah hoihsa ka cianga ka kahkheh dia min ama aw a zak loh di lau in damdam a, a sipit khiam, khiam, khiam. Kei sipit pen khiam, khiam e maw. Inah min thu a gen cianga ki-ip di ciang pen tha ngah leng tua i sungah ama thu gen le mate, ama thu gen le i lungsim a kituah luat a le pen i lungsim hong zo luai cia kikapsuk gawp nuam. Tua pen Pasian in automatic a ei ama thu sungah nopsakna hong piak a, ama thu sungah nelna nang sungah a om nak le pen mi khat in thu gen le zong amen na cih di zong maizum vet lo ding e. A yang nel kei leng la, nel kei leng la hi mahmah lo mi khat, mi khat thu i ngetsak di zong i maizum maw. Kha Siangtho sungah i nel kei a thu khawng limtaka, neltaka i nget zawh kei le pen mi khat tung khawng i khut i ngak ding khawng i maizum mahmah ahi zongin ah Kha Siangtho tawh a kidim mite pen mite in zukham ankham a sak mah ding hi mate. Tua hi-in ah sawltakte zong pen min zingsang nai 9 zukham kuamah om lo ding ci e maw. Hi-in ah amaute in a nung amau phawk vet lo a lamlam ahih ciang mite in zukham a sak uh pen amau sungah Kha Siangtho tua van pana hong pai Pentecost ni-a Kha Siangtho pen amau sungah dim let ahih cianga mite in a haisa in ah khat veivei ciang pen Pasian thu sung khawngah dim lua in hi leng pen a cing pha lo, a kapteh, banga khat khawng tawh kibang gawp inah khatvei zong Tulsa ka pai unah ko Nu Cing Hau tawh tukhawm in amah, aman bel Kawl Lai Siangtho tawi in, ken Zo Lai Siangtho tawi in ciang i mi khat in hong dong zel in. Tua zong Tulsa ka pai lai uh pen sat citaka kisat lai hin, sun le zana sat citaka i sat lai hin, mi khat in Lai Siangtho hong dong in, ken gen in, ken mun thum khawng gen e, ei pawlte hin a min gen kei ning, ei pawlte gen in, tua cianga aman, aw, Nu Vung lungdam tak e, i nang thupi tak cei ung cin. Kei, tua cianga, a den cianga, amah nuam lua e. Nuam lua in a den cianga pen, lamna ang om in. Lamna ang om in, amah pen kei tunga lungdam thu ung koko. Dan ei ve. Tua pen a den ciang revive na ang om in. Mi khat in a nau sawn kha e. A nau sawn kha in. Amah heh citaka heh e. Lamna sungah maw. Heh citaka ang heh in. Aw, koi dana le cin. Kei zong ka lungnuam vet lo e. Inah, Pasian in maw, kha in mi a lawn taktakte, tua dana ki-ip zo e. Ei pil man, ei siam man hi lo inah, Pasian in automatic a, i thu i la pen Pasian in a lamdang taka hong zang zel cih dan hinah, ei bangmah i hih loh hanginah, i sungah Kha Siangtho pen hai vet lo ahih maninah, tua in pen a hun a cin ciangciangah Pasian in ama kammalte hong phawksak zel inah, ama kammalte a gen cianginah i sungah Halleluiah, Amen cih ding khawng pen maizum het lo inah, tua mah banginah Joshua nuntaknate ka et cianginah, Joshua in pen, mite a lunghihmawhpih penpen pen, mite in Pasian a theih khak loh ding uh pen lau penpen ahih maninah, eite zong tunin i tate, i suan, i khakte maw, Pasian thu a theih khak loh ding uh, Pasian sungah, a nel loh ding uh mah laupi penin nei in thu ngetngetsakin hi leng pen Pasian in hun khat ciang khel dinginah, tutung zong, VBS te nasia taka Pasian in, a kapkapte bang khawl thei vet loin, kei bang ka et ciang ka lungla nuam inah, a tawp thei vet lote bang ka cihna dan dih thei vet loin, koi cih ta maw ci-in amau lawm teng ki-en en in, kapkap huai cianga ken zong ka cihna dan dih thei loin tawito gawp, tawito gawp in. Tua dana om in Pasian in thu ngetngetsakin i tate thupha piakpiak dih pen ama hong deih leh a talketpi hi a, hih America diakdiak bang i tate amau tun i taten pen a hoihna lah tampi tak thei mete i upmawh sang. Hun khawng bawlin hi leng pen i taten a hoihna lah tampi tak thei, a siatna lah tampi tak thei inah, leitung khantohna zong level sang mahmah ahih maninah i taten pen, Pasian kammalte pen, i gen cianginah, ong dawng thei ta mate. A hoih lamah zong dawng thei, a sia lamah zong dawng thei ta ahih maninah i tate a dingin pen hih Joshua in Israel mite a lunghihmawh tawntung pen a mite in Pasian don kha lo a, Pasian phawk kha lo a, a nuntakna uh a siat khak ding pen Joshua lau mahmah ahih maninah, tunin Joshua nuntakna mah banginah eite in zong i tate a ding, i khang cianga ding lunghihmawh inah, thu ngen zel mah tawh, Joshua bang gam a lak ding ciang, vai thupi a neih ding ciang thu mah ngen zel e. Joshua nuntakna bek hi lo en leng Lai Siangtho sungah Abraham te, Samuel te vai thupi a neih uh ciang mate, Isaac te, Piancil a lian 26na sung khawng simsuk le, Rebecca a lak ding ciangin a mate, a pai ding ciangin a thu ngetsak, zingsang tho baih a thu ngetsak ci ve. En pen lawp taleng, lawp kei taleng, lol dip ma ngaihsun loin, Lai Siangtho ah ten bel amau vai thupi a neih nak vua leh zingsang tho baih kici den ei. Lai Siangtho sungah no zong mu vak uh te mate, mu lo ding. Inah Pasian mite David te khong zong vai thupi a neih uh ciang, hih Joshua mahmah zong gam a kuan ding ciang mate, Joshua a lian 3nate sungah simsuk leng, zingsang Rahab in tua gam sawl dinga mi nih a sawlte mate, tuate a paikhiah khit cianginah tuate in thu hoih puak ahih maninah Joshua lungdam luan zingsang tho baih in thu ngen ci ve. Zingsang khong tho baih a thu i nget ding mah tawh, i thunget ding pen mangngilh ngiat lo dinginah, zingsang i tate a ding, i pawlpi a ding thu ngen leng, Pasian in hih kei hong zatna tua hi cih telin thu ngen leng i lungnuam mahmah maw, i lungnuam mahmah in, hih i mite a dingin en mi i veina zah a thu i ngetsak zawh kei leh, bangci mi i ui phan loh ding, amau a dinga en bangzah in i khitui luang zo, bangzah in i khitui luang ta, mi khat i veina hangin vei a thu ngetsak nai loin i gensiat ding hi lo zaw a, thu amaute i kikhel nading thu ngetsak a mate, i deih bangin ah kha thu ahi zong, taksa thu ahi zongin i deih bangin makaite a pai theih kei a le zong amaute a dingin ah khitui luangin thu ngen lecin pen Pasian in ama mizatte mate, Elijah a dingin ah va-ak in an a puak bangin Pasian in na deihna lungtang pen hih pulpit tungah a gen ding, thuman thutak a gen kha ding pen mi hong puak ding hi. Halleluiah. Thungetna pen dena makaipi nun zong gen in ah thungetna pen vanglian mahmah ahih manin ah, Pasian thu a kalsuan taktak mite tungah amau khan laiteng pen Pasian in mite lam pialsak lo, a pial a om kha phial zonga Joshua in noten gungal khat a na pu na pate uh Pasian bia ding nei vuam, tua Baal pasiante bia ding nei vuam, noten tua dan a na phengtat phial uh zong kei le ka innkuanpihte in Pasian na ka sem ding a cih mah bangin ah Pasian a dinga pen i nuntaknate thungetna tawh mi phawk ngiatin hi leng pen Pasian in amaute nuntaknate sungah thungetna in leitung khempeuh lumlet zo ahihnate telin hi leng pen i thungette nuamsa dingin ah i gamtat khat peuhpeuh pen i lungkim ding ahih manin ah Pasian thei lo khang a pianna pen a etteh ding uh om nawn lo, a pu a pate uh etteh ding thungen mi lah om nawn lo, Lai Siangtho tawi mi lah om nawn lo, ut bang taka a om uh cianga pen Joshua khang khit ciang, Joshua le amah sanga themcik khat a, ama khangual a khansau zaw deuhte khit ciang Pasian thei lote hong piangkhia ci ei ve maw? Pasian thei lote hong piangkhia. Tua ahih manin ah eite in pen i khang, i tu, i ta khang ah pen Pasian thu a thei ding mi i deih leh pen ei khang mahmah panin ah ei mahmah in Pasian vangliatnate i gengen ding, Pasian hong tonpihnate i gengen ding, i pawlpi sungah, i pawlpi dincil khawngah Pasian hong lamlahnate khawng mate, Malaysia khawng pek pana i pai tohtoh Pasian hong kepnate pen teci pangin lungdam thu koko in ei mahmah in tua lungdam thu vangliatnate pen i sungah pulaklak, pulaklak in gamta ngiat peuh leng pen nang mahmah pen example hoihtak na hihna ngiat leh pen ei i tu i tate in pen ei khang ciang bek hi lo in ah amau khang ciangah zong pen Pasian thei lote khang nawn lo dingin ah Pasian thei khang mite pen hong kibehlap toto ding hi. Lettuih kutuih a i muh mite pen thuman i Khristian nuntakna limlim khem cih bang hun khat ciang maw, i nungzui i hihna taktak pen khem cih khawng kingah lo e maw, khem cih khawng piang lo, kum khat kum nih pai leh tun nasepna khawngah zong maw, Jesu nei taktak le nei taktak lo i kamin a gen hang i gamtatna hi zaw e, i ki-etna maw, i gamtatna hih nu a kidawm mah hiam mate, mi tawh a kilem thei mah hiam, ahih kei leh a nuntakna a man mah hiam, i sunga i puak pen kikhem thei lo. Tua hi cianga ei khan sunga Pasian hoihnate, Pasian vangliatnate teci pang toto a, gen toto a i om a leh pen i nuntakna pen sermonpi khat na hi ziau in ah. Tua ahih manin ah eite in zong pen i tate tua deihsak cih taka na deihsak takpi leh maw, ka deihsak takpi leh i nuntakna tawh lak leng pen i tate gen kul lo, automatic a amau i khangsawnte in pen Pasian hong mu ngeingei ding maw. Lawpna tawh sungah om vet lo a pum diandian hi lo. I sunga Kha Siangtho pen deihtakin diangsakin hi leng pen ei kha tha bek tawh, Joshua in a gen mah banah hih gal i zawh tohtohnate pen ei kha tha, ei hatna le ei pilna khat zong om lo hi. Pasian in Egypt gam panin ah Canaan gam ciang dong hong tunpih i Pasian in pen ama thu i man manin ah eite hih bangin ah lam hong pi hi, ma hong tun hi ci-in ah Pasian hoihnate pen Joshua in a gen tohtoh, a mitvua a muh ngiat uh pen amau nial thei lo ahih manin ah Joshua nuntakna ciangciang pen Baal pasian, Baal milim a bia a om hangin ah tawp kik zel, tawp kik zel in ah, ahi zongin ah ama khit ciangin ah etteh ding kuamah om nawn lo ahih manin ah Pasian thei lo khangte hong pung mahmah e maw. Tua ahih cianga i nuntaknate sungah i tate, i pawlpi mite, i minamte i deihsak taktak a le pen i nuntakna in ah Pasian nungzuihna kisinto in ah, i veka i kitangsap ahi kha thute mah liansak bel a, i innkuan thute, i innsung thute a kipat in ah Pasian mah nambat khatna a koih a, dena Pu Piang cih takin ah leitung thu la tuamtuam, leitung vai tuamtuam, u le nau vai tuamtuam, beh vai tuamtuamte pai kei ni ci khang ahi zongin ah Pasian i neih taktak nak le pen tuate pai ding, a hun lapa Pasian bia dinga pai leng pen Pasian in i tupna, i sawm, i ngimna pen ama thu a zui mite a khe i sikna ciangciang Pasian in pen i gam hong suaksak dingin ah Pasian hoihna bi example hoih taktak hi ding hi hang ci-in ah, nungzui hoih hihnate pen gensiam ta kei leng mah tawh in ah i ka genkhak sunsunte pen zong ki-ap-ap i hih manin ah a hoih lo om le zong Pasian deihna ahi ding i um a, a hoih sunsunte Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina tuni pen ka lungdam mahmah hi maw. I Pasian hoihnate pen pulaklak gengenin hi leng pen Pasian in ah ama hoihnate pen i tungah, i nuntaknate sungah, i masuante ah, i mabante ah, i innkuan mabante, i pawlpi mabante khempeuh ah Pasian muanga uma i om nak leh pen na sikna ciangciang na gam kong pia ding hi a ci i Pasian in pen i sikna ciangciang i leitang hong suaksak dinga, ama hoihna tawh a tate hong tuam ding hi ci, koi kong hanthot theih tua teng hinte Topan a kibangin thupha hong pia ta hen. Lungdam.